أجمعين. أما بعد. Cúkuriya gorír onorár zetará bout dhíla ham ókkol diyóre mojlis ibát boiccé. Ar cúkuriya gorír añárar Cék Nuror, ze Cék ógge ustat ógge añáre tuáñrar muúntu tíyai óibolla laik buijjé de yíanolla. Taban añár hotá óilde tatwir az-zat. Tatwir az-zat hoóde íba ki? Tatwir az-zat ibá uggúa dóura lon, uggúa ibár fonná foron, 1000, 500, 5000, 10,000 dórar dán asé fonná ibá. Taiyib, fonná ibá ki? Ibár faida ki? Fonná ibá kiyólla foré de? Fonná ibá óilde uggúa gom manúic, aidi manúic, ze manúic giyé niki kamiyabir rastat zato saá duniyait, duniyait ó, ahérat ó. Thiañ fuicá loiyóre keéngoríyóre soli fariyum, aila loiyóre keéngoríyóre taalukat rakí fariyum, keéngorí aññí aijjattóra hélla beétor keéngorí ói faijjum. Ín beggínor hotá hoóde, ín beggín cíkade e majal ibá. Alhamdulillah, Allar toufik, Allaye añáre majal ibá fonná foribálla fursa diyé, ar bout kessú foijjé ibát. Ér bútottu aññí ze onoráre tinnán sairgán hotá hoitó sai. Aññí hotá nohoibár age aññí aiyí makkár mazé hotá hoilé uggúa guraccá mikká gorí háraka goríba, ze háraka óileore gom lage uggúa. E háraka íbar dóran aññí añár risalagán, añár SMS gán foóñsaiyum tuáñrar átot. Fa aññí cúru nogoríbar age hoggúa manúic matátto sair, ze manúic gán loiyóre aññí háraka íba cúru goijjúm. Háraka íba goríyóre aññí íbattú ki foóñsaitó saidde, incáallah foóñsai fariyum. Fa Cék Nur, 500 manúic anon na, na Allah. 500 uri mane tará tulo shabab wala shiban wala? Wallah, ustad, aññí mutazawwijin wala azzabin? Mucakkal gorí dóron, añár bafain, añár báiyain, éilla gorí óre añár dadain ó asé, macállah, eçé. Fa, éilla gorí óre dór, lo. Taiyib, uri mane tará tulo no, zendila, uri mane tará ayo. Ayo na, añár na, ayo. Macállah. Macállah, tabarakallah. Allah yajzik khairan. Jazakallah khairan. Ó, hoódde bái. Aiyó ze. Aiyó ze, murubbi sáb, muhtaram musharrakin. Fa, ar sairgúa manúic, ó na, aiyó na. Taal, taal. Kessú no óiye re. Taal. Habib, taal. Taal. Taal, Habib. Taratari goró tuáñra, tuáñra deri gorí felaile tuáñrattú bout táka foribó. Añár hotá baikká fura di. Hozone? Ar duzon anon na. Há, shabab, taratari. Eçé honó aññí zaiyóre tuáñrare hotá hotá no hoiyúm, yián ekká guraccá mikká kéla. E guraccá ibá kéla loiyóre aññí ekká risala foóñsai sair, yián foóñsi faribá cúndor gorí tuáñrattú saite gom lage fán. Fa nuredde aññí honi fere dhor lagedde náki kende? Halas, tin zone cúru gorí tóile. Halas, foila cúrut, onora taal inte Fuad. Taal. Toiyib, onora beggín gulgula gorí tíyo, ekka gorí ore zaga dile dicor óibo. Gulgula, taal inta mu. Taal inta hina. Halas. Toiyib, aññí hoi fari de, onorar zebot mazé uggúa uggúa thiañ óile táibo, táibo né? Asé né onorar zebot uggúa uggúa thiañ, 12 thiañ uggúa? Sai beggín uggúa uggúa thiañ nelo, 12 thiañ. Onorá átot lakó, nelaiyóre, uggúa 12 thiañ. Halas? Toiyib, yíanolla ki gorim de, uggúa 12 thiañ ibá loi, aññí ki foóñsai saidde cúndor gorí diyan diyóre saiyó. Tuáñra zodi buzí faille beci faida ókkol faiba ibáttu. Halas, toiyib, lamba gorí tíyo. Yáni tuáñra bábi só, innu itará manúic gulgula gorí tíyai de. Ar zaga nai, yíanolla lamba gorí tíyai. Halas, onottú, onor átot mazé yíanolla uggúa thiañ asé né onottú? Onor thiañ ó ibár don. Yábala one ho tiya diyo? 1 tiya diyo de onor nizottú. Taiyeb. Ar onor átot ya hodún aiccé tiya? Há? 2 tiya, onor 2 tiya gín ibár do. Taiyeb, ya onor nizottú ho tiya diyo? Ho tiya? Onor nizottú 1 tiya, nizottú ho tiya diye? 1 tiya diye. Diyan diyóre saiyo, faida faiba incállah. Or fuwa tuáñttún tiya ín beggílin ubár do. Ya fuwa, tuñí hodún diyo toór zifottú? 1 tiya diye. Tuáñr 4 tiya beggín ibár do na. Ya tuñí tuáñr zifottú hodún diyo? Há? Taiyeb. One hodún dilan de? Añí 1 tiya diyí de. 4 tiya keéngorí aiccé onor átot? 4 tiya aiccé de añára manúic sair zon hísabe. Sair zon hísabe aiccé de. Lakin onor nizor zifottú ho tiya diye? 1 tiya diye de. Lakin aiccé hodún? 4 tiya. Añí ki fuañsá sair de hone hoi faribó? E duniya yián gulgulla. Gulgullar mazé zodi one zodi uggúa maincóre uggúa tiya di táko de óile, 1 tiya íbar bodol 4 tiya aiyé. Aiccé né? Onorár muúntu deikkó ya. Eén no báfiba de one ze sódaka uwá de Allar wastá dor, íba zaibó, íba nuaibó. Ibá óilde misal akli, akolor, demakor hotá. Or sódakar babote ahadis, sunna, or ayat ókkol furaiya, lakin illa hodin dekíle tuáñrar muúntu deikkó ya. Ibá yó hoódde añí 1 tiya di de, lakin aite aite hodún ói giyói? 4 tiya. Óite fare 40 tiya yó aibó. Óite fare mumikká zai 4.5 tiya aibó. Fa, tuáñra duniyar mazé ki dói zor? Halas, tuáñra boi faribá. Cúkran. Yar risala buijjó né tuáñra? Ki fuañsá sai? Uggúa gura fua, 6 bosóijja fua. Fua uwá uggúa garat góille. Gara hoóde kahaf. Íbat góille baf baáre táikke fua uwá garat góille, berat ói giyé de éçe. Góille fua uwá éçe uggúa maitte alu en hoiyé. Garattú abas uggúa aiccé de alu en hoiyóre. Zenne ki añí hotá hoilé dikkóne sodak goródde, endilla óiye kahafor bútore. Íta dhorai giyói fua uwá, éçe bútore areggúa honnúa mater en hoiyóre, honó jinti nasé en hoiyóre fua uwá dhorai giyói. Fa motto hoódde éçe honnúa en hoiyé. Ó de hoóde abas uggúa aiccé de éçe honnúa en hoiyóre. Íte duriyóre baáre neillá gai, baforé hoódde, "Ó baf, bútore no zas, éçe jin asé." Baforé hoódde, "Éçe bútore no zas, ó baf, éçe jin asé." Lakin bafe ekkán bicí cúndoijja hotá hoiyé fuaré. Bafe hoódde, "Ó fut, éçe jin asé de no." Toi ó baf ki? Hoódde, "Ó fut, tui baáre zai abas uggúa dibi, e abas uggúa hoódde tui fúnibi. Baáre ze abas uggúa dibi ó fut, e abas uggúa tui bútore fúnibi." Yían mane ki? Baáre zodi tui ador doódde óile, muhábbot doódde óile, góror aila loi boiyódde óile, Alla loi ham goródde óile, inor jaza tui faiba. Zodi tui naforot goródde óile, tui maincór loi no matódde óile, hékd hásad beggín asé de óile, tui óde hékd hásad faiba de. Zindigir mazé kúci no faiba. Ar din ekkán farar duwá fua, duní zon fua tikkála, fua zar dhilla uggúa 10 bosóijja, uggúa 7 bosóijja fua. 7 bosóijja fua, uggúa 10 bosóijja fua, ítara fottí din farar mazé kála, eddin farattú bicí dur ói giyói ekka gorí. Dur ói giyói de éçe uggúa kua tákil, fanir kuar mazé fua fori giyói. Honnúa 10 bosóijja fua fori giyói. 10 bosóijja fuawá zehón fori giyói, 7 bosóijja fuawáye keén goríbo yá? Tará duzon asé de, dháke honikka nái, e manúic inoré basabálla, fuawáre fanir kuattú tulibálla honikka nái. Éçe uggúa dháke mikká balti tákil, ze balti wá loi niki kuattú faní tulé. 7 bosóijja fuawáye balti wá loiyé, ítare lamai diyé, íte hoódde, "Tui faribi né, tui balti ibá de no farór, añáre keéngorí tui balti ibá lodde, añáre keéngorí tulibi tui, tui 7 bosóijja, añí 10 bosóijja." Fuawáye balti lamai diyé, rosi tákil, rosi loi zeéngorí fare éngorí thani mani fuawáre tuillé. Tuli félai 7 bosóijja fuawáye 10 bosóijja fuawáre tuli félai fanir kuattú. Tulí baade taráttu yá dhor ói giyói, yá ehón añáráttu deri ói giyói, górot zailé, farat zailé, maa bafe maribó, maa bafe hoibó, etún fán hoçé giyói, añára ki hoiyúm? Zodi fanir kuat foijjé giyói de hoilé, añáráre ar zindigit góttu neilto no dibó. Fouwáttu dhor ói giyói. Toi ítara górot zaiyé fusár loiyé, ótode maa bafe hoçé giyói de, etún fán farar maincé fusár loiyé, hotún fán hoçé giyói goi tuáñra duní zon. Ítara hók hotá hoiyé, ótode añí lein loiyé, íte fanir kuat fori giyói, añí ítara uggúa balti di, balti wá loiyé, añí ítara thani óile ítara tulí di. Honikka bicár no za. 7 bosóijja fuatottú balti ibá tulíballa bol nái, tui ibá fanir kuat félai di, tui fua ibá tulí farodde illa keéngorí añára bicár zaiyum? Ín hoóde tui misá hotá hoódde. Hotá hoóde hotá no foódde no tui ar. Háli ki farar mazé uggúa gom manúic tákkil. Murubbi manúic, ze manúic gúa bicí buzé. Ítara beggín miliyóre farar mazé beli manúic beggín mili e manúic íbar eçé giyé. Manúic íbare hoódde fuain íne ki hoódde fúinno né, ítara bóle uggúa kuat fori giyói íte, íte 7 bosóijja íte ítara tuillé. Manúic gúa hoódde, bála manúic gúa, murubbi manúic gúa hoódde, tui keén óiye de eçé? Ítara de hoór. Ítara de misá hotá no hoó. Manúic gúa hoódde, sual uán noó, íte ítare keéngorí tuillé. Sual uán noó de, íte ítare keéngorí tuillé. Sual uán de íte kiyólla tulí faijjé. Íte de 7 bosóijja fua, íte kiyólla tulí faijjé ítare. Keéngorí noó, kiyólla. Kiyólla hoó faro né? Ítar dháke endilla uggúa manúic no tákkil de honikka ítare eén hoóballa tui no faribí. Ítar dháke honikka no tákkil de ítare eén hoóballa tui no faribí, ín tor ham noó, tor dhílla fáltu ekkul ítare tulí no faribó, eén hoóballa ítar uggúa manúic no tákkil. Yíanolla bóli íte ítare tulí faijjé. Añárar bafain, ma ehtirami, uggúa fuaye ekkán noiya ham goittó sar, cúruttu górottu tákto ímaye. Ín añí hoiddé noó, illa dirasat ókkole hoódde. Illa fonná ókkole hoódde, innu cúruttu ze fuaye kamiyabir rasta boi no farer, kamiyabi ói no farer, cúruttu ítar góror mazé mocákil asé. Sawa mocákil yián bafor torfóttu ók, au maar torfóttu ók, au hálaindor torfóttu ók, au muáindor torfóttu ók. Añára añárar fuaindóre keén hoói? Honó ekkán zodi uggúa fuaye gottó saádde óile, añára uggúa báfi sai né, añárar fuaindóre ki diyé né, "Ó fut, tui faribí. Ó fut, añí hoi fari de tui faribí." Eddin añáre uggúa foijja fuaye hoódde, "Redwan, añí hoóde goloti ham nogorí, añí gorí nofarí." Añár de kiyólla? Hoóde moto hoóde añárar góror mazé boóut manúic ókkol aiccé, jiran ókkol aiccé, hána goijjé. Añár bafe hoóde beggúnor muúntu hoiyé de, añáttu hoóde añár fuawallói bicí fohór asé. Añár fuawaye zindigir mazé golot ham nogoríbou. Fua íbaye yíanolla golot ham goittó sailé bafor hotá monot uçé. Ar golot ham nogoré. Fua háli ki bafe gail diyé fuaré? Kissú hoiyé, bos ekkán hotá hoiyé de, "Ó fut, añáttu tor uore bicí fohór asé. Añí hoi fari de añáttu eddur sika asé de, borosa asé de tor uore, tui golot ham nogoríbi de." Zehón hoiyé fuawar dil cánti ói giyói. Golot ham goittó sailé fua íbaye golot ham gorí nofaré. Añára keéngorí yíanolla añárar bafain loi? Uggúa dirasa asé, ze dirasa óiye niki hoóde, dhemake hoóde ekkán hotá lode. Hotá yían tui hoilla gorí hoó, tottú báfi saá foribó. Dhemake ekkánor uottú ar hotá nolo. Fa ekká gorí báfi sai, añárar fuaindóre ki hotá gán hoóir añára. Fuaindóre risala don, adob cíkon, mariyóre adob cíkano foribó. Gail diyóre no. Endilla ekkán hotá hoilé, fua íbaye córma zaibo de golot ham gorí faijjé. Mone no hoibó ar. Hondin hoiyó tuñí tuáñr fuaré, "Ó fut, añáttu tolla bicí ador asé." Sá, honó uggúa bafe ador goré fuaré, lakin goré loiyóre, hoó loiyóre forok. Zodi tuñí zodi aijja zaiyóre zodi tuáñr fuaré zodi, "Ó fut, toré añí bicí ador gorí, añí hoi fari de tui golot ham nogoríbi," goródde óile, añáttu maf magi giyói. Fuawar dil keén óibo? Keén óibo fuawar dil? Añára sá innu éilla tarbiya no fai, innu añárar bafainde buzái no fare, au hotá zennán dilot asé, ennán hoi no fare. Lakin añí aijja onorar uottú ekkán dorhás gorí dinnu, aijja zaiyóre górot zaiyóre onor fuawaré hoó goi sai, fuaingín zomai, ó fut, anikká aiyó. Ó fut, Añáttu tuáñralla beci ador asé. Duniyar mazé tuáñra bade añáttu honikka nái. Fuawá dil keén óibo? Fuawá ecót hóraf gorók, aijja ze hamot ók ók. Fuawáre dhaki óre hoó sai zone. Tuáñrattu aññí yián sai aijja onora górot zai, hár uggúa bafe fuawáre mataiyóre hotágan hoibó. Ar aññí eddúror mazé hotá bicí lamba asé, dourator hotá iín, ba eddúror mazé aññí bil ikhtisar fúra di félair, cúkuriya gorí onorar. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salam. Jazakallah.